İşte, dostlar, milliy muzıkalarımız çoq yıllar devamında, aytqanımız kibi, nesilimiz, neslimizden nesilimizge keçire, keçirile edi ve tarih, zengin tarihımız aqqında bizge alâ bugüngece tarif ete. Amma bundan da ğayrı, dostlar, dinimiz, eñ esası bizim güzel dinimiz de bizni insan ete, Bizge, elbette ki, güzel bir tevsiyelerni, güzel bir, meraqlı bir suallerge doğru cevaplarnı biz, elbette ki, dinimizde tapa bilemiz. Ya dinimiznen bağlı bilgilerimizni arttırsaq, daa da güzel olacaq. Şunıñ içün, dostlar, keçenleri Qırımda güzel bir yarış keçirildi. Bu yarışnıñ serlevası Altın nesil adlı yarış ve tamam bu yarışnıñ kuratorı ve ğalibi bugün bizim studiyamızda ve tamam olar bugün bizge bir çoq bizim meraqlı suallerimizge cevap berip, sizni de er şeyden haberdar eterler. Dostlar, kerçekten de studiyamızğa evel de kelgen musafirler dinimiz aqqında ayttı. Kerçekten de o bizni birleşe. Ve şimdi biz bu güzel yarış aqqında laf etmege ister edik ki, demek, dostlar, qarşılañız, studiyamızda Diana hanum Paşayeva, Altın nesil yarışınıñ ğalibi ve Ayşe hanum Duran, Altın nesil yarışınıñ kuratorı. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Sabañız hayırlı olsun. Sağ oluñız, siziñ de. Çoq sağ oluñız. Ayşe hanım, başta sizden başlayıq. Aslında, sabañız neden başlandı? Biz bu bugün, bu aslında bizim ananeviy sualimiz. Siziñ sabañız bugün neden başlandı? Benim sabahım bugün sabah namazına qalqmaqla başladı. Elhamdülâ, soñra ise azırlıq, telekanal milletini yetiştirmek içün, çünki malüm, Simferopolde probkalar çoq. Evet. Evet eken. Diana hanım, kak naçalos vaşe utro? Nu, тоже, можно сказать, да, с утреннего намаза, с подготовки. Сразу так очень испугалась, то, что буду на телеканале Миллет. И, конечно же, да, пробки очень большие в Симферополе. Сегодняшнее утро отличалось от других утр? Отличалось, да. Вы приехали к нам из Белогорска, правильно? Правильно. Как в Белогорске погода? Тоже дождь? Нет, там просто пасмурно. Просто пасмурно, да? Пока нет дождя, наверное. İnşallah, o da hayırdır. Elbet, berekettir. Ayşe hanım, sizden başlayıq. Asılında Altın nesil degen yarış, bu nasıldır bir yarış? Ne, nenen yarışa ediler iştirakçiler? Altın nesil, bu Qırım musulmanlar diniy idaresi Faydalı ilim leyhası tarafından teşkil etilgen bir yarış. Bu sefer bizim final yarışımız edi. Nisan ayında birinci kere biz bu yarışını, nasıl desem, açtıq desem da, vot. Ve bu yarış bütün islam esas, islam kak бы, temel bilgi, da, temel bilgi üzerine qurulmuş bir yarış. Yani bizim iştirakçilerimiz bütün islam temel bilgilerini, bu aqaid, fıqıh, siyer, ahlâq soruları, İslâm tarihi ilgili olan araştırma yapalar ve böylece soñra hazırlanalar ve bizim yarışımıza keldiler. Biz soñra ise bizim otuza yaqın iştirakçilerimiz vardı nisan ayında ve onlardan on tanesi finala keçti. Ve biz bu keçen cumaertesi künü biz final konkursı, final Altın nesil yarışmamızı keçirdik ve bizim ğalibimiz Diana Paşayeva oldı. Böylece, Altın nesil yarışmamızın ğalibi ve bu senedeki nasıl, güzel-güzel bir qızçıq, yani qazandı. Eñ aqıllı demek oldıñız. Evet. Çoq güzel. Asılında, bu leyhada ne qadar insan iştirak etti? Hazırlamaq? Asılında etaplar, etaplar boyunca ne qadar insan? Bizim dört tane etap vardı, dört tane raund vardı. Birinci raundda on tane, yani finalistimiz qatıldı. Birinci raund bu test edi. Soñra ekinci raund, ekinci raundda sadece sekiz kişi qalmış. Ve biz. Kladış diyen böyle bir soru-cevap, yani onlar pazl kibi bir nasıl biz soruları veriyorduk, onlar ise verdiğimiz kâğıtlarda yazılı olan cevapları doğru olanları seçmek amacı ile seçiyorlardı. Soñra ise üçünci raunda keçtik. Üçünci raunda sadece altı tane kişi qalmış. Orda ise Çabuq soru, cevap şeklinde, yani sadece bir cevap amacınen olar çabuq bir süre içinde cevapını vermesi kerek edi. Dörtünci raund ise eñ zor bir raund, orda sadece üç finalistimiz qalmış. Orda ise arqadaşlarımıza biz konular vermiştik. Onlar kendi araştırma yapa ediler. Yani bizim Diananıñ Hazreti Ömer konusı tüşmüş ve bütün Hazreti Ömer'in hayatını, nere halifelikten önce, soñra halifelik dönemi, nasıl musulman oluşu, nasıl savaşlar oldu, nasıl zavoyevaniya da nasıl oldu, Er şeyni eñ yılına qadar bilmesi kerek edi. Ve maşallah, Diana çoq güzel bir sorular bermiş ve ğalebe qazandı. Çoq güzel. Diana, перед началом нашей беседы мы сказали, что религия это то, что нас объединяет. И вот яркий тому пример, вы представительница азербайджанской национальности. В очередной раз религия сплотила наших братьев по вере. Расскажите, как вы узнали об этом конкурсе, Как готовились к нему, как участвовали, что он значил для вас? С самого начала, когда еще не было финала, я это узнала от своей учительницы Фериде Оджа Абдульганиева, преподавательницы по Корану, там, ну и, конечно же, по знаниям ислама. Она сказала, что существует такой конкурс, и хочешь ли ты поучаствовать. Мне просто стало очень интересно это, и мне кажется, это расширяет кругозор человека, и я решила, ну, просто поучаствовать. В общем-то, это происходило все в Симферополе. Мы приехали. Э, да, было трудно, конечно же. Э, ну и так я прошла финал, можно сказать, э, того даже не ожидая. И потом, когда начался финал, опять-таки тоже узнала свою учительницу, я вообще прозабыла про этот конкурс, можно так сказать. И то, что финал даже существует, есть Надо было готовиться, конечно же, это трудно со школой э, было, потому что там очень-очень много тем, вопросов. Но, думаю, все равно надо поучаствовать. И вот так вот как-то сложилось, я поучаствовала, поотвечала. Опять-таки просто, ну, не было никак такого намерения, чтобы сразу выиграть, просто вот так вот. То есть для вас участие уже являлось победой, ну, правильно? Да, можно так сказать. А вот эти все этапы, они были волнительны для вас? Вы сказали, что вот э, участие уже было для вас победой. Ну, все-таки вы э, стремились, наверное, победить. А когда уже были в финале, когда чувствовали, что вот-вот уже могу получить победу, что чувствовали в этот момент? Конечно, я очень-очень волновалась. Там вообще очень сильно переживание было. И когда я финал прошла, я просто в это не поверила. Думаю, как так вообще? Но да, я очень сильно переживала. Соперники достойные попались? Да, я скажу. Э, все очень сильные, у всех есть, конечно же, знания большие по исламу. И просто старалась хорошо ответить. Нашли друзей наверняка себе. Да, там очень хорошие девочки, да, всегда поддерживали тоже все друг друга. Ну, так. А, Диана Ханум, а было ли такое, что на каком-то этапе вы думали, что нет, я не пройду дальше, э, либо вот какой из всех этапов был для вас самым сложным? Э, самым сложным это было, наверное, третий этап. Это когда ты выбираешь тему и должен на нее ответить максимально правильно на все вопросы. И там я немножко, конечно, запнулась ну, там, на два, возможно, не ответила. И я уже думала, что все, я не пройду, все, ты выходишь, в общем-то. Я очень сильно переживала, я не хотела просто на таком пути, столько готовилась, уходить. Вот, это был для меня самый тяжелый этап, когда по темам было. Кто вас поддерживал на протяжении всего этого сложного времени? Конечно, родители, учительница очень сильно поддерживала. Я ей очень благодарна, честно. Maşallah. А есть ли у вас младшие братики, сестрички, которым бы вы всегда советовали участвовать в подобного рода мероприятиях, конкурсах, возможно, учили сами? У меня есть, э, да, у меня есть двоюродные, как бы, э, э, маленькие сестры и братья, но у меня нет родного, у меня есть старший брат, я ему советую. Диана Ханум, а сколько вам лет? Мне 15. Maşallah. Как вы в дальнейшем видите свое будущее? Хотели ли бы вы быть, например, преподавателем исламских наук? Или вот как вы видите свое будущее дальше? Я, я думала об этом, быть преподавательницей в будущем, связать свою жизнь с исламом, можно так сказать. Но, скорее всего, я очень хочу, мне нравится медицина, и я хочу очень пойти в этом русле, может быть, там, Это больницу тоже- открыть, я не знаю. Это тоже очень благородная профессия, миссия. Ve inşalla, Alla yardımcı olsun sizge. Sağ olsun. Mıtlaqa men inanam, eger de mına bu güzel yarışnıñ ğalibi mıtlaq o yahşı ekim olacaq, men bilesem. Ebet. Ayşe hanım, köremiz ki, pek yaş iştirakçiler asılında edi, pek yaş ğalip. Ve asılında al-azırda Qırımda mına dinimiz endi ya balalıqtan pekitile, böyle aytmağa mümkündir? Mümkün. Çünki bütün Qırım boyunca bala mektepleri açıldı. Yani subbota ve pazar künleri ocalar ders bereler. Küçük yaştan başlamaq itibariyle on beş, on altı yaşına qadar, yani aslında soñu yoqtır, granits netu v vozraste. Evet, ve meselâ, bizim Faydalı ilim Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından böyle bir oqulımız bar. Er cumaertesi künü oqulımız çalışa, orda ise yedi yaşından başlayıp on, on üç, on dört yaşına qadar balaçıqlar hatlanalar ve İslam dinini ögreneler. Ve böylece bütün Qırımda er yerde böyle bir oqul, böyle bir camide ocalarnıñ tarafında böyle dersler bar, bereler. Ve bizim iştirakçilerimiz on yaşından on beş yaşına qadar vardı. Vot, ve böylece, yani grup yaş arası on, on beş yaşı arası. Ya jüri terkibinde kim edi? Jüriler, jüriler bizim ocalar, bizim ürmetli ocalar. Bu arada Gülsum oca Şirinskaya, Leylâ oca Seytmemetova, soñra Saniye oca ve Şeyma oca, bizim dört böyle çoq bilgili ocalar ve onlar da bütün Qırım boyunca çoq böyle hızmet etken ocalar. Olar. Mına bu yarış o ilk kere ötkerile ya da o endi aneviy oldı? İnşallah aneviy olacaq, çünki biz, bizim istegimiz böyle, er yıl ki tane yarış keçirme, birisi polufinal yarışı, İlk baharda ve soñbaharda bu final yarışımızı, inşallah, er yıl keçirmege niyetimiz bar. İnşallah, Allahu Tealânıñ yardımı ile keçirmege çalışacaqmız. İnşallah. Ya baqıñız, Ayşe hanım, siziñ yoluñız, İslâmğa yoluñız nasıl başlandı? Siz balalıqtanmı İslâmnı küte, nu, misal içün, böyle doğru şekilde namaz qılasıñız, ya da o bir de bir vaqıtta başlandı? Balalıqtan. Benim güzel bitam, Gülâra bitam, o bana böyle İslamı sevdirdi. Yani ben balalıqtan köre edim, o namaz qıla edi ve ben de istey edim. Soñra ise medrese, medreseye kettim. Yine de anam, babam çoq sağ olsunlar, onlar beni nasıl Podderjka ettiler ve böylece benim böyle yolum başladı. Medrese, soñra Türkiye, elhamdülâ, böylece şimdi ise hocalıq da nasip oldı, öğretmenlik yapamız. Çoq güzel, Alla qabul etsin bütün başlanğıçlarıñıznı. Ve biz bilemiz ki, dinimizde, güzel dinimizde yarışlar aqqında da sureler, hadisler var. Ya nasıldır bir yarışlar hayır, Nasıldır bir yarışlar hayır olmağan. Hadis-i şerifinde hayırda yarışıñız degen bir hadisimiz bar. İşte altın nesil bu hayırda yarışmaq olan misal. Çünki olar ise dinimizi güzel öğrenmek amacıyla, dinimizi daha derin bir şekilde öğrenmek, da oqumaq amacıyla yarış yapalar. Bu eñ doğru yarış. Quran-ı Kerim eñ güzel şekilde oqumaq yarışı, bu da Hayırlı bir yarış. Çünki episi bu Allah rizası içün yapılğan yarışlar. Amma böyle para, mal, mülk yarış etim dep, yani onıñ cibi var, onıñ ayfonunı var, ben de kendime bir cip, bir ayfonum alayım dep, bu yarış, bu kötü yarış, bu böyle Allahqa, Allah yolunda böyle aykırı bir yarıştır. Yani nasıl finan, nu, tabiy ki, biz aytmaymız, yani ayfon alma, tam cip alma falan. Al, amma yani. Kak bı, yarış etme, bu yarış haline etme, yani böyle bir şekilde. Ayşe hanım, mına yaqınlarda bayram arfesinde, Oraza bayram arfesinde bizim telekanalımıznıñ tarafından El Fatiha adlı yarış ötkerdi. Anda bir bizim taqımız aslında bir hulâsağa keldi. Demek, ufaq balaçıqlar da dinimizni pek yahşı bileler. Mına siz ayttıñız, on yaşından başlap. Belki de kelecekte daa da ufaq balaçıqlarnı, belki de beş yaşından başlap olsun, olar içün ayrı bir yarışnı ötkermege planlaştırasıñızmı? İnşallah, elbet, planlaştıramız. Amma şimdi ise böyle büyüklerden başladıq. Soñra, inşallah, yıllarda, inşallah, planlarımız var, küçük böyle tatlı iştirakçilerimiz de, inşallah, olacaqtır. İnşallah, ya Allah'ın izniyle er şey. Yani Er zaman bir, bugün bir adım attıq. Qırım, teşekkür ederiz yine de, Qırım musulmanlar diniy idaresi bize çoq bu konuda yardımcı ola. İnşallah, er yıl devamında böyle adımlar atmaq ümidi ile yaparmız, inşallah. Çoq güzel bir küçük sırnı açmağa ister edim ki, Diana da El Fatiha yarışta iştirak etken edi. Asılında, Diana hanım, Когда вы узнаете о каких-либо, можно так сказать, соревнованиях и конкурсах, связанных с исламом, всегда ли вы участвуете и что переполняет, э, какие чувства переполняют вами? Хотите победить? Ну, стараюсь участвовать, потому что мне кажется, что это ну, просто интересно э, быть активной во всех сферах общества. И это интересно, когда ты идешь, познаешь что-то новое, э, тем более, если ты мусульманка. Э, ислам – это все-таки религия доброта и честности. И когда такие конкурсы встречаешь часто, это очень поднимает настроение, и это очень хорошо, считаю. Çoq güzel. Диана hanım, несмотря на свой столь юный возраст, вы уже так мудро рассуждаете. В конце нашей беседы хотелось бы попросить вас, чтобы вы пожелали что-то нашим телезрителям, вашим ровесникам, сверстникам. Возможно, пригласили их тоже поучаствовать в таких конкурсах. Да, я скажу то, что э, надо всегда чем-то заниматься, надо чем-то увлекаться, потому что все-таки время надо свое распределять правильно. И все-таки тоже жизнь идет, и детство идет, и поэтому я считаю, что каждый мальчик или девочка, маленький там или среднего возраста, он должен э, чем-то увлекаться, чем-то заниматься, э, тем более, если это мусульманин или мусульманка, он должен на, ислам, э, на пути ислама все больше и больше узнавать, потому что ислам на маленькой, как сказать, части он не содержит очень много всего со всяких сторон. Çoq güzel, sağ oluñız. Ayşe hanım, siziñ tilekleriñiz? Tarafından nelerni tilemege ister ediñiz? İnşallah, bütün Qırım boyunca böyle yarışlarımız devam olsun ve bizim böyle ana-babalarına böyle daha doğrusı, daha doğru sözüm olacaq, yani balalarını bu konuda, diniy terbiye konuda böyle önem beriñiz, çünki olar bizim kelecegimiz, olar bizim yani milletimizniñ, inşallah, kelecegimiz ve olar hem diniy tarafından, hem qırımtatar tili ve kültür tarafından ögretmege, ögrenmege gönderiñiz medreselerimizge, böyle oqullarımızğa. Yani olar da, inşallah, bu yarışlara kelsinler ve qazansınlar, inşallah. Böyle küçük bir dilegim. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Biz ise öz taraftan sizge sağ ol aytmağa ister edik ki, böyle Faydalı kerçekten de yarışlar içün ve nelerni tileymiz öz taraftan, yarışlarımız çoq olsun. Diana hanum, siz de çoq yarışlarda ğalip oluñız, Çoq sağ pobed vam ve elbette ki, ekim oluñız kelecekte, mıtlaqa sizni davet etecemiz. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Allah razı olsun. Çoq sağ oluñız. İşte, dostlar, diniy mevzumıznı devam eterek, biz nevbetteki rubrikamızğa sizni, nevbetteki rubrikamıznı baqmağa davet etemiz. Amma bundan evel daa bir kere hatırlamağa ister edik ki, bizim musafirlerimiz güzel bir hanımlar ediler. Olar ise Diana Paşayeva, Altın nesil yarışınıñ ğalibi. Ve Ayşe hanım Duran, Altın nesil yarışınıñ kuratorı. Bu güzel yarış aqqında bizge tarif ettiler, is etken duyğular aqqında da tarif ettiler. Bunıñ, bu güzel subetimizni qaçırğan olsañız, bizim resmiy saifemizde onı tapa bilirsiñiz. Biz ise ne yapayıq? Biz ise devam etemiz, nevbette bizim rubrikamız Biz ile oluñız, dostlar!